Tagyao, Bless Constantine and Chris Apimore, Richard Paulo Giao and Ricardo Giao, Yoli, Cheslin, Jeffrey and Joshua Tayag, Chita Bituin, Beans and Oscar Setasate, Lynn Sayuri Itsuka, Lilia Perez, Natividad Alfonso, Chris and Dan Barrett, Iris Jomai and Enzo, Lawrence Sagmit, Flormelda Sagmit, Josephine Santillana, Severina Ocampo, Evelyn and Gerardo Bituin, Praxedes Dizon, Phil and Angie Bituin, Doming and Juliet Bituin, Mon and Julie Bituin, Lady Aquino, Jacqueline Bustos, Corazon Bautista, Antonia Roque, Gloria Vitug, Dimalanta Bituin, Dizon Ocampo, Sagmit and Santillana family. Eduardo and Rosario Gilas, Kit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Ashley and Leah Gonzalez, Cherry and Simona Tan, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Mandutak, Roque Mandutak family, Angel and Ines Gosum, Roel and Carmen Bautista, Alvin and Catherine Dizon, Ning Faharit, Ronnie Gatus, Familia and Maria Gomez, Edwin and Beth Ocampo Kiambao, Buku and Ocampo family, Bertie, Chris and Helen Ocampo, John Trishan Tenco, Loretta Vellesa, Seferlin Mariano. Para king makapasubaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Irene Clear Sikat, Nina Irene Sebastian, Neil Joshua Sikat, Janalyn Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilio and Ethan Diacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang, Tui and Irene Remedios Binos, Rizalin Binos, Derek Chris and Lisa Pineda, John Alfred Kayanan, April Anika May, Aliana May, and Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Manuel Bisda, Jasmine and Bong ni Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Tess and Romeo Lasco, Francis Lasco, Amelia Soriano, Soriano family, Jacqueline Bautista, Minerva Concepcion, Carissa Marie Charmaine, Ronnie Loring, Jasper Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Sangila Gilas, Francine Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Ched Alfonso, Veronica De Leon, Jocelyn Heroso, Claudia, Jenica Camiling, Mark Anthony Roque, Sugar Kilet Lopez, Derek Chris and Liza Pineda, John Benedict Bituin, Irish and Jomai Sagmit, Ira Joan Bituin, Lady Aquino, Leslie Pineda, Bianca Lorraine Pascual, Lois Bernadette Pascual, Lorna Alonzo, Nel D. Malanta, Rowena Cahayon, Maricar Baluyot, Sarah Jane Kiambao, Candelaria Lim, Jennifer D. Malanta, Flormelda Virginia D. Malanta. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Francisco Hinco, Rina Kayanan, Ramses Tala, Romeo and Mercy Lasco, Carlo Camaya, Francis Dabu, Josie Hinco, Terry Davis, Francisco Hinco, Rosario Gilas, Charlize Ann Gonzalez, Gerard Manlutak, Teresa Alfonso, Ines Gozum, Norma Gueco, Cecil Manlutak, Loy Pangilinan, Nick Scriveners, Teresita David. Para king kapayapan ding kaladua di Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Columbina Hinco, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Taner, Tyler, Percival, Teresita Mendoza, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Alfredo Senior, Teresita, Esperanza, Adoracion, Sonny, Jesus Soriano, Benedicto, Arsenia, Epifanio, Maria Hinco, Maria, Arsenio, Jerry, Veronica, Angel Cruz, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gaza, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Jennifer, Rafi, Rafi Bisda, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Luis, Erlinda, Corazon, Emmanuel, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Jimmy, Eustaquio, Felicitas, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo, Nicolas, Apolonia, Herminio, Herminihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Marivic, Antonia, Julieta, Jovi Carel, Joan Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Zita Tess David, Uring Santiago, Erning Sevilla, Rodrigo, Encarnacion, Wilmar, Genaro, Maximo, Jomar Ocampo, Calixto, Norma, Alma, Carl Joseph Bituin, Lydia Paule, Roger, Narciso, Iluminada, Pepito, Rosalina, Jose, Poleng Sia, Jose Lumanog, Ernesto, Ricardo, Susana Sia, Eusebio Ocampo, Consolacion Artemio, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Miguel, Maria, Among Damaso Hinco, Juliana, Corazon, Francisco Senior, Gloria, Michael, Meliton, Ernesto, Victoria, Crescencio Junior and Senior, Lou, Maria Lida, Herman, Marcela, Nicolas, Kenneth, Corazon, Serapin, at ding anggang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Ibaliktad ko ata pwesto. May kaya tayong boys yung mga ano eh. Mag-solo ka kasi. Mag-solo ka? Yung tigtig yun. Yung bird, kaya pag ganyan. At patuyag da ing pesta ning kebaitan na, ing meto yatu at balang tau, para kayamat sadya na. Anak ning Dios ya, megagusta ya, daratang ya sa lubungan ya. Datang ka, O Ginu, king kekaming yatu, datang ka, e na pa'y tinagal pa. Para lumduman at sablang dewakan, isapula. Para lumduman at sablang dewakan, kekang sala, isapula. Ing metung bansa, karing pusu mi, at karing kekaming pamilya, datang ka sana, pamatulan da, ing pusu ming manenaya. Dinatang na ka, dapat datang ka pa, o minyaklung at mengabus. Datang ka sana, at saupan mu kami, datang ka, O Ginung Jesus. Datang ka, O Ginu, king kekaming yatu, datang ka, e na pa'y tinagal pa. Para lumduman at sablang dewakan, ing kekang sala, isapula. Para lumduman at sablang dewakan, ing kekang sala, isapula. Ibait ka, Ginu, karing pusu mi, ibait ka king meto yatu. Dakal a manaya ing kekang grasya, at ing lugud ning Dios banua. Bie mu kalulu, busal ning kalulu, ing kayarian mu e satayran. Sablang paninap, sablang kapagnasan, karelang manatuman. Datang ka, O Ginu, king kekaming yatu, datang ka, e na pa'y tinagal pa. Para lumduman at sablang dewakan, ing kekang sala, isapula. Para lumduman at sablang dewakan, ing kekang sala, isapula. Migtsup ning angin, sulis ning kanta, parulan ya liwang sulu. Meti tanda la at patuyag da, ing pesta ning kebaitan na, ing meto yatu at balang tau, para kayamat sadya la. Anak ning Dios ya, megagusta ya, daratang ya sa lubungan ya. Datang ka, O Ginu, king kekaming yatu, datang ka, e na pa'y tinagal pa. Para lumduman at sablang dewakan, ing kekang sala, isapula. Para lumduman at sablang dewakan, ing kekang sala, isapula. Magmetung bansa, karing pusu mi, at karing kekaming pamilya, datang ka sana, pamatulan la, ing pusu ming manenaya. Dinatang na ka, dapat at datang ka pa, o minyak lumat meng abus. Datang ka sana at saupan mu kami, datang ka, O Ginu Jesus. Datang ka, O Ginu, king kekaming yatu, datang ka, e na pa iti kagal pa. Karalan mu man at sablang dewakan, ing kekang sala isapul la. Karalan mu man at sablang dewakan, ing kekang sala isapul la. Mibait ka Ginu karing pusu mi, mibait ka king meto yatu, dakal lang manaya king kekang grasya at king lugud ning Dios Banua. E mu kalulu, busal ding kalulu, king kayarian mu pesatay ra. Sablang maninap, sablang kapagdasal, karela nang atupan. Datang ka, O Ginu, king kekaming yatu, datang ka, e na pa iti kagal pa. Karalan mu man at sablang dewakan, ing kekang sala isapul la. Karalan mu man at sablang dewakan, ing kekang sala isapul la. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening kapat nang aldo ning kekatamung pamagsimbang bengi, anting kapagsadyan para king kafiesta ning kekatang kaligtasan, ning panyatang ning Ginu tamung Jesucristo. Kaniti mu rin pung banal a misa, pasalamatan taya ing Apung Ginu, karetang dakal mangayap a baging pagkalub na kekatamu, bista man e tamu inyawad. Karetang panaun, e inadyan na katamu karing kapamakan e ta man asahan at panayan. Inya sa at kekatamung pagkalungkutan, detang dakal a pinandit, e tamu migtiwala king magligtas nang lugud. E tamu meniwala, atin yang pagkalub at pigkalub mayap kekatamu, inya sa at e tamu mirake mayap, lalung-lalu na karing taung mangailangan at pakakalub. Anyawaran tamu ing keyang kapatawaran ampon sikanan. Ginu, ikang minye kang Samson ning matuang tipan, king pamaging ukum king keyang balayan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang tinipa keti king yatu ban mikabus ing meto a getawan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang minye kang Juan Bautista ban misadya king dalanan ning kekang anak a pakamalan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, yuli na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Excelsis Deo, Gloria Deo, Pax hominibus. Pax, Pax Deo, Gloria. Pax, Pax Deo, Gloria. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, papakit mu king yatu ing linang ning kekang ligaya, king panyatang nang Kristo a mibait king Virgen Maria. Pagkaluban mu ke sanang tune kasalpantayanan at lugud, ban apagmasusyan mi ing misteryu ning Dios a mikatawan tau. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru da ring Hukum. Kanitang panaun a ita, king balen ning Zora, ating metung a taung milaguan Manoa, miembru ning tribu nang Dan. E ya bitasang mikaanak ing asawa na. Misan a aldo, pepakit ya king asawa na ing anghel ning Ginu. Ngana keya, "E ka pa bitasang mikaanak, dapot ngeni kumagli ka at manganak metung a lalaki. Inya manibat ngeni, e ka miminum alak o serbesa o mamangan king nanumang pamangan a marinat. Potang abait mu ne ing anak mu, e me paputut a buak, uling kabait na, makatagulaling ne king Dios bilang Nazareo. Ya ing magumpisa king obra ning pangaligtas na ning Israel karing gamat da ring Filisteo." Pintalan ne kanita ing babaing asawa na at ngana keya, "Detang anak ku ning metung a talasuyu ning Ginu. Makapagmulala ya, lulupa yang anghel ning Dios. E ku ne man kitnan nung nu ya menibatan, at e na naman sinabi kanaku ing lagyu na. Dapot sinabi na kanaku, ing kumagli ku at ibait ke ing metung a anak a lalaki. Sinabi na naman kanaku, ing e ku dapat minum alak o serbesa, at e ku sukat mamangan king nanumang pamangan a makabawal, uling ing anak a ibait ku, makatagulaling ne bilang Nazareo, manibat king kabait na anggana king mate ya." Kaybat na nita, beit ne ning asawa nang Manoa ing metung a anak a lalaki, at inaus neng Samson. Meragul ya ing anak at pepanuanan ne ning Ginu, at migmula neng pepasikan ing upaya ning Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Itamu ngan pu. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Pati tingapun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Maging anti ka sanang matibe santungan para kaku. Metung aku ta kambilan ku kapilan man. Ika ing kanakung santungan at tagapaglualu. O Dios ku, iligtas mu ku karing mangarok a tau. Pati ting Apun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Pati ting Apun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Ika, O Ginu, ing kakung kapanayan, at asan manibat pa kanitang anak ku. King mabilug kung bie keka ku manalig. Ika na ing miningat at minantabe kanaku, manibat pa kanitang mibait ku. Pati ting Apun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Pati ting Apun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Purian ku, O Ginung kakatas-katasan, ing makapagmulala mung kayupayan. Kakung ibulalag ing kekabukud mung kayapan. Manibat pa niang kayanakan ku, O Dios, tiru mu na ku. Papasyag kung alang tuknang ding makapagmulala mung dapat. Pati ting Apun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Pati ting Apun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Pati ting Apun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Pati ting Apun pupurian da ka, papasyag ku kekang ligaya. Meka keni sampagan ing pun nang Yese, tanda ning lugud ning Dios king kabilugan nang balayan, iligtas mu kaming alang pangabala. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang i Herodes ing ari na ning Judea, ating metung a saserdoteng milagyuan Zacarias. Miembru ya king grupu ring saserdote nang Abias. Ing lagyu ning asawa na, Elisabet, at iti ibat ya king lahi nang Aaron a saserdote. Mibie-bie la reting miasawa king mitmung kayapan king arapan na ning Dios. Mapamintulang lubus karing kautusan at tuntunan a ibat king Ginu. Dapot e la mikayanak uling i Elisabet baug ya at matua na lang parehu. Misan aldo, ing grupu nang Zacarias ing mitutukan mangasiwa king templo. Agpang king kaugalian a tutukian da ring saserdote, ing miyatasan a mepiling duluk king insenso king altar. Inya linub ya king templo ning Ginu kabang ding dakal a tau atsu lual manalangin la king oras ning pamanduluk. Kabud-abud, pepakit ya keya ing anghel ning Ginu. Makatalakad ya king dane nang wanan ning altar, king lugal a nung nu ra dudulukan ing insenso. Panakit nang Zacarias king anghel, misdan ya at mitakutan. Dapot ngana keya ning anghel, "Zacarias, e ka tatakut. Dimdam ning Dios ing kekang panalangin, inya ing asawa mung i Elisabet, manganak yang metung a lalaki. Pamalagyuan meng Juan. Tumula ka at magsaya, at dakal lang tumula king pangabait na, uling maging marangal ya king panimanman ning Ginu. E ya minum alak o nanumang inuman a makalasing, at mikatmuan ya king Banal a Espiritu, manibat king mismung pangabait na. Dakal la karing anak ning Israel ding papagbalikan na king Ginung karelang Dios. Datang yang mumuna king Ginu, masikan at mayupaya antimo i propeta Elias, ba na lang pikasunduan pasibayu ring tata at ding anak. Ban ding makasalanan tuntun la king dalan da ring matulid, at ban isadya ne para king Ginu ing balen a pinili na." Nganang Zacarias king anghel, "Makananu kung abalu king tutu yan? Matua na ku at antimurin ing asawa ku." "Aku i Gabriel," nganang mekibat ning anghel. "Makatalakad ku arapan ning Dios a mitubud kanaku, ban sabian ku at ipayabut keka iting mayap a balita. Dapot e mu pala paniwalan ing balita ku, at tutu namang mapalyari, potang miras na ing mituldung panaun. Uling e ka meniwala, mapipi ka. Manatili kang e makapagsalita, anggang e matupad ing pangaku ku keka." Paninayan deng lumual ding tau i Zacarias, pigmulalan da nung bakit meluat yang tutu kilub na ning templo. Inyang linwal ya, e ya makapagsalita karela. Inya inisip da king menakit yang metung a pamipatilip kilub na ning templo. Uling e ya makapagsalita, sininyal na namu karing gamat na ing buri nang sabian karela. Kayari na ning pamagsilbi na king templo, minuli ya bale na i Zacarias. Kalabas da ring mapilan a aldo, milamnan ya i Elisabet a asawa na, at migdatun ya king bale kilub da ring limang bulan. "Saupan na ku mu rin ning Ginu," nganang sinabing Elisabet, kang kapamilatan niting mepalyari, "Segipan na ku king maragul a kamarinayan king arapan da ring tau." Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Welcome pu king kekatamung Simbang Gabi number, pampilan ta na pu? Number 4. Pero bayu pu magumpisa pu ing pamiguna mi ini, ditak mu pung paganaka tungkul pu, dikil pu king kekatamung kapagmasusyan. E ko pu sasabian deng bawal, sigurado pu balu yu la rin. At deng e makabage keni pung kekatamung kapagmasusyan, sabian ku pu ret, e la makabage. E da na ko pu buring ibawal. Matua na ko ngan pung atsu keni, atsu na ko pu king ustung kaisipan. Buri ku na la mu pung ipaganaka kekayu reng pung e makabage king kapagmasusyan a ini. Muna, e pu makabage king banal a misa ing mamangan kabang magmisa tamu. Okay? E pu makabage king banal a misa ing mamangan potang magmisa tamu. Mumuna, bakit? Pota pung tuturu ya ing mestra, potang ikit na kang mamangan, nanung gawa na kaya keka? Nanu pung gawa ning teacher, potang menakit yang estudyanteng mamangan king kilub nang classroom? Deng aliwa nyang anak ku kanita, besi-basa na kung chalk ning kanakung teacher. Oneng ing tatalnan ku microphone ya, mas mabayat ya pu ini isung ikit da kung mengan, microphone ing abasibas ku kekayu. Kadua, mas simple, mas pasimplian taya. Keni, uling kening misa e tamu mu mituturuanan. Nune mamangan tamu rin. E pu makabage ing mangan ta pang aliwang pamangan king kilub na ning banal a misa. Sabian na kanita ning pengari mu, potang mangan, ume na kayung mangan, pero atin kang aliwang kakanan a chichirya, nanung sabian na keka? Ay, e na ka makapangan kanyan, nganang makanyan. E na ka kumabsi kanyan, nganang makanyan. Nung bisa ko pung kumabsi, at tatanggap ye ing buung-buu ing pamangan a babie ning Apung Ginu, isadya ye pu ing katawan yu, isadya ye ing kaisipan yu. Ala kong aliwang kanan, nune mu ing pamangan a yayapag na ngeni. Inya pin pu sat minta ta keni, bisa tang mituruanan makiramdam, at bisa tang kumabsi king pamangan, a ing Apung Ginu mu ing makapamie. Amen. Kadua, ala pung sisindi at mag-vape, e pu makabage king kekatamung kapagmasusyan. Potang arakap ke pu itang sisindi at mag-vape, pahithit ku ngan pu kaya itang insensu kening altar nung bisa ya. Okay? Ala pung sisindi, alang mag-vape. Nung gagawa kang sarili mung ulap ken, e ka migaganaka. Nung gagawa kang ulap-ulapan mu ken, e ka migaganaka, miras ka king langit-langitan, bahala ka. Okay? Amen. Kasunduan ya pu ita, okay? O balamu e ko bisa. Okay. Atyu tana pu ngeni king kapat a aldo ning kekatamung simbang bengi. Pakilawe naman pu ing kasiping yu. Okay mu pung lawen ye? Agyang maranun-danun pa, e mendilu. Lawen ye. E ye mu babawan. Balu yu na ing akwa yu. Okay, lawen ye. Pakisabi yu, magpasku na, mag-anak na ka. Ay, ay, deta mu pung pwede, ha? Deta mung pwede. Pota rugu, kauli da. Kauli da, ma. Bisa na kung anak, sabi nang among. Uso na naman pu kanyan, pisasabian ta pung pamanganak. Daratang na naman ing Pasku, at uso la pu reng Christmas parties, uso la reng reunion, uso la reng homecoming, na pung karakal ku pintalan reunion, homecoming, ampong Christmas party, napun kareng katikista, e ku pu mekapunta uling o teun da ne mang kasing simbang bengi, balu dang mapagal ku. Ngeni, siguradu kareng Christmas party ngara ampong reunion, akit mu retang kumari mung e ka tumud. Kilala yu pu retang kumari yung e ka tumud, ampo retang kumpari yung e ka tumud? Itang anggian nang gawan mu karela, anggian makananu mung pekalagu-lagu, matsura ka pa mu rin karela. Anggian makananu kang, sabi da, "O, mare, bayu ka tang rebond, e ka pa mamangan baguk kanyan ne," ngarang makanyan ne. Itang e mu balu, e ka tumud. Itang e ka tumud karela, "O, Mars, ka-sexy mu naman, balamu tingting ka," ngara. Pero, ing pekamasakit a malyari dang ikutang keka, potang reunion yung makanyan, at maluat na kong e mikit. Mare, ot ala ka pang anak? Napun migmisa ku Santa Ines, ngana mung, kala-kalale ko pu, nganang makanyan. Ot ala ka pang anak? It is taken as something very offensive and insensitive. I could just imagine the hurting feelings of Elizabeth and Zechariah. King katwa-katwa da nang susuyu king Apung Ginu, atyu la king lahi da ring pari, deng susuyu king templo, at tapat la kanung tapat king kautusan ning Apung Ginu. Pero itang metung a magdili-diling bage a nyawaran da, e mibie karela, at mituturing la pang misumpa, lalu na pu king panaun a ita, mituring lang misumpa reng e mikakayanak. Inya pin pu sana't dakal magdebosyun kang Santa Clara, e ku pu balu, uli yatang malapit ku pu karing Madre Santa Clara, inya meragul ku atyan, inya kung bubuktut. Inya panalangin ku naman pu ngeni, lumual ne pu ining anak a ini, balang mumunta ku pu kang Santa Clara. Dapot binayu na ngan ning Apung Ginu ing sabla king bie nang Elizabeth at Zacarias. Uling binie ne karela. Nanu ya pu lagyu ing anak nang Elizabeth at Zacarias? Ing lagyu na Juan. His name is John, which means gift of God. Regalo ning Apung Ginu. Ing makapagmulala at makabigla, i Zacarias, sabi na ning ebanghelyo, ngana ning anghel kang Zacarias, ipagkalub na ne ngeni ning Apung Ginu ing panalangin mu. Ipagkalub na ne ngeni ning Apung Ginu ing panalangin mu. Milamnan ya ing kekang anak, ing kekang asawa, king kekang anak, ngana, agyang pang matua ne. Pero inyang dimdam nang Zacarias ing balitang ita, e makapaniwala. Agyang pang panalangin ne ita, e bisang maniwala i Zacarias. Uling e ne makasadya, at e na makabage yata king edad da kanu, ing mikayanak la pa, dapot pigkalub na pa murin ning Apung Ginu. Even though he asked it in faith, he did not receive it in faith. Pero dapot e, agyang e makasadya i Zacarias, pigkalub ne pa murin kaya i Juan Bautista. Nung makananu king bie tamu, agyang e ka makasadya, agyang isipan mung e para keka, ipagkalub at ipagkalub ne ning Apung Ginu ing para keka. Amen? Ngana pin migpaganakan ngamung Jason inyang milabasan, dakal ka panalangin, dakal ka inyawad king Apung Ginu na e na binye. Pero tandanan mu, dakal ka naman e inyawad, pero binye na. Amen? Dakal tamu inyawad, pero e na binye. Pero dakal tamu e inyawad, dapot binye na pa murin. Ing kutang ku pu kekayu, ali nung atin tamung bunga? Ing kutang, nung maniwala kang atin kang bunga. E na kutang nung atin tamung bunga, ing kutang, nung maniwala tamu ngening Pasku, akit tamung atin tamung regalu. E ta na pu pakalaut. Pota pung kayari na nining homilya ngeni, kayari na ning panalangin ning balen, at kayari yu pu mag-offer, pumila kening libutad. Akit yu ku pu pasibayu magbalik kening libutad na nining altar. Buri ke pung pane-explika kekayu ini. Atin ya pung panalangin tahimik ing pari, a malagad-malagad mu pung daramdaman. Maralas pu ing commentator ming manakit ketang babasan na ning pari, ketang panalangin na ning pari. Ngana pu ning kakung panalangin para kekayu. Itas ke pung bagya pota akit yu. Kabang busy ko pung mamaldug siguru keng kolekta, e yu ne pu apapansin sigurung gagawan ku ini. Itas ke pung bagya ing tinape at ing kalis. Ngana pu ning panalangin makanini. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, kabang tatas king tinape. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban uli ning kekang kayapan. Tinggap mi ya iting tinape yampang mi keka. A bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para kekami magawang tinape ning bie. At makanyan mu rin pu king alak, tinggap mi ya iting alak a yayampang mi keka. Alak ibat karing ubas at pipagalan ning tau, para kekami magawang inuman ning kaladua. Simpli mu pu ing buri nang sabi ning panalangin. Ing gagawan tamu, ing yayampang tamu king Apung Ginu ngeni, ya mu ring regalung ibat kaya. Ing yayampang tamung regalu kaya ngeni, ya mu rin ing regalung ibat kaya. Kutnan da kayu pu pasibayu. Ninu pung bisang regalu ning Pasku, potang datang ing Pasku? Daramdaman na kata pung Apung Jason, makalawe ya CCTV, balu na pu ring magtas gamat. Ninu pung bisang regalu king Pasku? Bisa tangan pu regalu, ne? Ning Pasku. Magtas la pu, ba, tatandanan ku pu rin, maragul ku pu mata, e ku migaganaka. Okay, bisa tangan regalu. Bisa tangan. Simpli mu ing kutang. Ninu ring mag-birthday neng Pasku? O, atin kayung bisang regalu. E pu makanyan, e pu kaya masanting kutang mu naman karing sarili tamu. Ali nung nanung tanggapan kung regalu ngening Pasku. Nune masanting mu rin sigurung ikutang king sarili. Nanu kayang regalu ing malyari kung ibalut para king Apung Ginu ngening daratang ing Pasku? Nanung regalung malyari kung ibalut para king Apung Ginu ngening daratang ing Pasku? Atin ta pa pung maigit pang limang aldo para isipan at pangadyan nanung regalung malyari tamung ibalut para kaya. Pero e yu pu kakalingwan, nanu man ing kekang aisip a ibie kaya, regalu nang maluat nang binye na keka. What gift you decide to give to God this Christmas is a gift that God has given you long time ago. Nung makananung, ing regalung buri mung ibie, ya mu ring regalung binye na keka. Regalu ning kapatawaran. Agyu mung mamatawad, uling atin tau mematawad keka. Ating Dios petawaran na ka. Agyu mung maging maganaka, uling atin tau meging maganaka keka. Agyu mung maging malugud, uling atin tau at Dios a linugud keka. Dakal a pa siguradung aisip mung regalung malyari mung ibalut, a ibat mu rin kareng aliwa at ibat king Apung Ginu. Nung makanyan ka panlalawe, kapilan man e ka kagisanan grasya, kapilan man e ka magal gagawang mayap kareng aliwang tau. Uling ing kayapan mu e ibat keka. Nune ibat king Apung Ginung e ka gigisanan mayap a buring ibie keka. Akit mu ing kekang asawang mituturu kekang mibata, ing anak a maglambis keka, pisamban a lapitan ka, kaluguran a sandalan, karakal a karakal. Just look around you. There are so many gifts that were given to you. Pero katataulian, nung magkasakit kang manakit regalu king bie mu, nung magkasakit kang manakit ibie king Apung Ginu ngening Pasku at kareng aliwang tau, pakiramdaman me iting kuwentu. Ini pung kuwentu, kuwentu neng isalikut ta na la mu reni mikaluguran king lagyung Pilar ampong Aida. E la pu mag-serve pisamban dening adwang areni. E la pu mag-serve, e la pu greeter and collector dening adwang mag-serve areni. I Pilar ampo i Aida, mikaluguran la, mig-tour la, mig-cruise la pu sinake lang barku. Sinake lang barku, dapot ining barku ngeni, misadsad king pupuntalan na, there was a shipwreck, mesira ining barku, ngeni, kinawe lang adwa sabe papunta ketang isla. King sobrang close da pu i Pilar ampo i Aida, sinawa la king balang metung, sabi da, "O Pilar," nganang makanyan, "sinawa na ku king lupa mu," nganang makanyan, "pane ta nang miyabe," nganang makanyan. "Migising ku, mag-serve ku," nganang, "pane ta nang miyabe," nganang makanyan. "Sige na mu," nganang makanyan, "pareho katang mapanyimba," nganang makanyan. "Pareho katang malapit king Apung Ginu," nganang makanyan. "Lawang ku na mu," nganang makanyan, "nung ninung mas malakas kekatamung adwa king Apung Ginu, gawan tamu makanini," nga, uling ala no pung pagkabie ketang isla, "pipitnan taya ning isla," nganang makanyan. "Keta kang dane kaili, keni kung dane wanan," nganang makanyan. "Keta kang kaili, keta kung dane wanan," nganang makanyan. "At lawan tamu, nung kaninu panalangin ing tuparan ning Apung Ginu kekatamu," nganang makanyan. Sige, mikawani la reng adwa, uling sinawa na la king balang metung. Ngeni, mumunang aldo, menalangin ya i Aida, menyawad yang pamangan ibat king Apung Ginu. At kinabukasan, ikit na tinubu la ngan ding sablang tanaman ketang dane na ning isla na, memunga la reng buku, memunga la reng prutas ketang dane na ning isla, linwa la reng talangka, linwa la reng pusit, linundag la ngan papunta kaya. Dapot ketang kabila ning isla, keng dane nang Pilar, malangi, alang danum, alang pamangan, danupan ing kabilian. Susunud a aldo, mengadi na ne na naman i Aida. Nganang, "Ginu," nganang makanyan, "dinan yu ku pung kakaluguran a katsismisan ku keni," nganang makanyan. Kinabukasan, ating mesirang bangka, ating mesirang makakawe la. Dakal lang kumare nang minta karin, dakal lang kumare, dinatang la karin. "O Ginu, kaganaka mu kaku," nganang makanyan, "pigkalub mu ngan kanaku ini," nganang makanyan. Ketang kabila, tahimik, alang kakaluguran, ala yang kasabi i Pilar ketang kabila. Tauling aldo, ngana makanyan, "Ginu," ngana makanyan, "dinan mu na kung barku, bisa na keng muli keni," ngana, "tuki ko rening kabarkada ku," nganang makanyan. At kinabukasan, dinatang ya ing barku a mandakit karela. Kabang pasake i Aida, mumukyat ya kening barku. Ating boses a kinulait ibat banua, ngana, "Aida, Aida, Aida, mako kang ala ing kaluguran mung i Pilar?" nganang makanyan. "Mako kang ala ing kaluguran mung i Pilar?" nganang makanyan. "Opu, Ginu, pekibatan yu pu ring panalangin ku. E yu pekibatan ding panalangin na. Kaku la mu pu ring pabor a reni, kaku yu la pu pigkalub. Inya e la pu karapat-dapat kaya rening binye yu kanaku. Buren yu ne pung malakwan keni at manalangin pa murin kekayu anggang pakibatan yu ring panalangin na," nganang makanyan. "Aida, Aida, magkamali ka," nganang makanyan, "magkamali ka. Nung e uli nang Pilar, e ka miligtas keni." "E, bakit pu? Aku pung minyawad karing e gana-ganang areni, inya miligtas ku," nganang makanyan. "Aida, Aida, magkamali ka," nganang makanyan. "Nung e uli nang Pilar, e ka miligtas. Uling keng magdili-dili namung panalangin a inyawad. Ing inyawad namu, ing matupad la ngan ding sablang panalangin mu. Ing inyawad namu, ing matupad la ngan ding sablang panalangin mu." Kaniti pung daratang a Pasku, assignment yu pu. Isipan ye itang taung pekamalaut kekayu. Itang kapate yu, itang pekakasaman yu pa kesa keng gabun at pitaklanan yu. Ganakan ye. Simple mu. Kabang gaganakan ye, E ku balu makananu kaya nini, pero simpli ya mu. Ipanalangin yu ing sablang bage mayap para kaya. At potang ikwa yeng panalangin ing kayapan nitang taung peke e yu buri, karin yu akit deng regalung binye na ning Apung Ginu kekayu. Agyu yung mamatawad, agyu yung lugud, agyu yung magmasabal, uling maluat na lang atyu kekarin. Then, regalu mu lang malyaring ibalik king Apung Ginu. Nung isipan mung ala kang regalu ngening Pasku, kalkalan me ing pusu mu, akit mu deng dakal a regalu. Alakad ta pu ngeni at iyampang tamu king Dios ing panalangin ning kekatamung balayan. King binyag meging anak na katamu ning Ibpa, mitmung tiwala king lugud na kekatamu, inyang nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Para karing sablang ima, lalu na ring milalako pag-asa, uli da ring karelang anak. Matagkil la sana king alang anggang lugud ning Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Para karing sablang tatang, lalu na karing atiu pa king karelang kayanakan, king pamamilatan na sanang San Jose, agampanan da ing responsibilidad a binye ning Ginu karela, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Para karing ima a mananabu king tuksu ning aborsyo, lalu na ring kayanakan a maranun milamnan, mananu na sana ing Dios, pagkaluban na lang malino kaisipan at tetagan lub, bang sesen at papanatilian ing regalu a karelang daralan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Para karing makatua tamu, mananu na sana ing karelang pangadi at alimbawa, ing turu kekatamu karing mangasanting a aral king bie, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Para karing pamilya, kayabe tamu king misa ngeni, mananu na sanang kapamilatan ning grasya ning Ginu, bukluran na katamu king lugud. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. Para karing pengari at kapamilya tamu na ala na keti sulip, mananu na sanang midala la ligaya banua ring karelang kaladua, dapot ing buklud ning lugud, manatili lang mabie kekatamu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mo ring panalangin mi. O Ibpa, gewa mu keng metung king familia ning Ginu ming Jesucristo. Pakiramdaman mo ring panalangin mi, at bukluran mu kami kapamilatan ning kekang lugud at gawang malapit keka at king balang metung. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, lingusan mu lang mitmung lugud deting yayampang mi king altar mu, at iting gagampanan ning kenan mi, mipabanalan naman king sikanan mu. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus. ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man, ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Inula ring sablang propeta ing panyatang na, at dela ne ning Indung Virgen king sepupunan na, kambe ning e pasasabing lugud. Dintang yang mumuna kaya i Juan a talapaminyag, ban ibulalag ne ampon ipakilala ne karing tau. King e mu nanung lugud na, pigkaluban na kaming tula kabang pagsadyan mi pagmasusyan ing misteryu ning pangabait na. Ban keta king panyatang na, dasnan na kaming maingat ampon manalangin, kabang ding pusu mi mangatmu lang kapagmulalan ampon kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Benedictus, qui venit in nomine Domini, benedictus, benedictus, qui venit in nomine Domini. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli na nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a Iglesia mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la't ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban da ring panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Manalig king alang anggang ganakan ning kekatamung Ibpa, maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristo. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning Iglesia mu, at pamayapan ampon pisan metungan miyagpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ing masayang paralan idake ta ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesucristo, ing lupa ning lugud at pakalulu ning Ibpa, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapapalad tamu, ikatamung mayayaus ban makirake king katawan nang Kristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Para pu king kekatamung pamakinabang, para pu king kekatamung pamakinabang. Deng ngan pung sablang tanggap king banal a komunyon, siguraduan yu pung tanggapan ye pu king arapan da pu ring kekatamung EMHC. E yu pu dadala king luklukan yu, e yu pu yuyuli, at lalung-lalu nang e yu pu nanakbag at dadamusakan ing Santisimo Sakramento. Nung makananu ing Ginu tamu, tinipa ya keti yatu, meging tau ya, anting metung a bingut, birian na naman maging yang tinape para kekatamu. Iti pung tinape e ya mu tanda ning kayang presensya, nune iti mismu ing Ginu tamung Jesucristong makapanpan king porma, king wangis na ning tinape. Inya pu ibie tamu ing matampang kagalangan at pamanyamba kaniting Santisimo Sakramento. Dakal pung salamat kekayu ngan. Manalangin tamu. O Dios a lubus mayupaya, pasalamatan da ka kaniting kalam a tinggap mi keka. Malugud mu kaming gawan mapigagap karing bage makainggil king bie alang angga. Ba ming apagmasusyan kambe ning malinis a kapilubluban ning daratan nang solemnidad ning pangabait ning Talapangabus mi, Kristong Ginu mi, Dios a mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Makuyad mu pung announcement, ing pung Christmas Eve Mass tamu pu king December 24, bengi, 8:30 PM ya pu, keni pu king pisamban. Ing misa pu panyalubung ta pu king Pasku, Christmas Eve, December 24, 8:30 PM. At makanyan ya rin pu ing misa tamu pung December 31, 8:30 PM. December 26, aldo pu kayari, at December 25, ing aldo pung Kapaskuan, ing misa pu 7:30 AM, at sunud ya pu alas 9 pu nung atin pung pabinyag, alas 9 pu ning abak. Pasibayu pu Christmas Eve Mass, December 24, 8:30 PM. December 25, 7:30 AM, at salisi ya pu ing 9 AM a binyag. At atin tamu rin pung misang December 26, 8 AM ya pu. EMDC, e ko pa pu mag-bless, ala pa pung tauling bendisyun. EMDC, atin ta pung 8 AM Mass, uling pung importante la pu rening aldo, kayari na pu ning December 20, ita pung 8 days a tuki-tuki nga ita ausan ya pung oktava na ning Pasku. Atin la pung ranggu na ning solemnidad at kafiestan deta pung aldong, walung aldong tuki-tuki nga reta, angga pung bayung banua solemnidad nang Maria, Indu ning Dios. Inya pu sana makasimba tamu, manibat pu December, ngeni pu December 24, angga na pu king kekatamu pung kafiestan, angga na pu king bayung banua ing solemnidad nang Maria, Indu ning Dios. December 27 to 30, ing pung Triduum tamu para king kafiestan ating aldo ning kekatamu pung kafiestan. Ing pung i-offer tamu pu bukas is luncheon meat. Istu ya ba? Luncheon meat ya pu ing offer tamu bukas. Pero nung atin ko pung buring aliwang i-offer, ala pung problema. Agyang ninu pu kekatamu, agyang nanu pu ing buri yu pung i-offer, makarecommend ya mu pu ing pung luncheon meat. Dakal a dakal pung salamat. At pakisabi pu pasibayung mayap, kareta pung mag-parking, e yu pu tututuk kareng gate da pu reng bale. Inya pu misan, nung me-announce ne pu yata napun, atin pung mika-emergency kareni pung makibale keng tulid, makapark ya pu ing saken keng tulid ning gate da, kap na mu pu e ya mete ing matua. Pakisabi pung mayap, be sensitive enough. Yan mu rin pung ibie tamung regalo keng Apung Ginu, ing pansinan tamu ing kayapan da reng aliwang tau. Ing Ginu mantabe kekayu, at bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie. Ipagkalub ning pekamalala makapagnasan ing kekayung pusu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing pamibie-bie yu. Salamat king Dios. Ibaliktad yu pu reng luklukan yu, miras la kareng anak pala reng premyu, at irung makasalikut kareng luklukan. Amen. O, panak, pa-picture ta pa. O, pota yu na isundu, pota yu na isundu, pa-picture ta pa.